Tro diwetha, gêm gyfrwy sydd ar ganfod y drwg yn y caws. A dim un o'r tri, Beca, Zac na Jed yn llwyddo i dwyllo'r gweddill. Rhybudd, peidiwch trio unrhyw beth chi'n gweld ar yr OLAF UN adre. O'r amlwg. Cadi reda! Mae tîm Stwnsh wedi creu gemau bydd yn gwthio'r cyflwynwyr i'r eithaf. Ac mae mesur diogelwch mewn lle i gadw pawb yn saff. Ti'n neud rhywbeth, ti'n fath o bod ti ddim ma. Shush! Peidiwch wneud ein gytra. Gosh, fi'n poeni na. OLAF UN. Helen! Jed! Cadi! Zac! Hyw! Beca! Jack! Lloyd! Croeso nôl i'r OLAF UN! Reit, lle da ni arni efo'r scores y byn hyn? Wel, tîm glas, mae gennym ni 76 o bwyntiau. Tîm coch, 73 o bwyntiau. Yn agos, bwys. Mae'n agos. Really agos. Wel, rownd 5 sy'n nesa, a gornest ffyrnig o dodgeball sy'n ar fi'n dechrau. Yn syml, rhaid o sgoi cael eich taro gan y peli. Ond, beth fydd eich tactegau chi? Gweithio fel tîm, neu yw yn well gweithio fel unigolyn? Be newch chi? Cuddio a gobeithio am y gorau? Neu hela pawb un ar ôl y llall i orffen fel yr OLAF UN? Wel, mae'r enillydd yn derbyn 8 o bwyntiau. 7 i'r ail, 6, 5, 4, 3. Chi'n gwybod y drefn? Ie, fi'n gwybod y drefn. Fi'n gwybod y drefn. 8 o bwyntiau i ni wedyn 7 i fi wedyn falle. 6. O! Dwi'n hyn. Nes i fynd hynna. Text hwnna. Ac am y tro cynta, brwydr ben i'r ddau chwaraewr gwana o'r ddau dîm. Bydd yn newid y gêm i'r tîmau. Sy'n teimlo ti'n hyderus? Fi'n hyderus, dweud. Tra bod nhw'n siarad off yn un, Wedi cael plan. Dwi'n mynd i chwysu mwy. Texo nhw'n ôl. Be ti'n feddwl? Newid y gêm. Ond cyn hynny, y tîm coch a'r tîm glas yn cystadlu i osgoi'r peli mewn gêm o dodgeball. Ie, her dodgeball, gêm clasur i fod yn onest. Dwi roed i chwarae dodgeball o blaen. O'r diwedd her corfforol o rhywbeth fi'n joio wneud, rhywbeth fi'n dda yn wneud. Fi jyst yn gwybod beth bydd ffawd fi yn barod. Bydd pawb yn targedu fi ac mi fyddai allan gyntaf. Fi'n teimlo'n eitha hyderus. Fi'n hyderus yn y tîm, ond hefyd fi'n licio weld bod fi'n eitha gloi, fi'n eitha fel fi'n gallu ysgoi pethau'n rili dda. Gobeithio. Fi'n tro blendo mewn. Sai fel arfer yn rhoi lot o clod i Jed, ond fi'n credu bydd Jed yn dda yn yr her yma. Sgoi, deifo, dipo, dodjo a dodjo. Ie, dwi'n meddwl weithio mwy ar osgoi, dwi'n meddwl. Yn adal y pobl eraill wneud y taflu a gael y tîm arall allan. Trio lluchio ymhel pam dwi'n ffyddiog bod yn mynd i daro rhywun, ddim just ar unrhyw adeg. Trial ffindo am mannau i guddio. Jyst i fod yn gloi er mwyn ysgoi pethau. Falle bod angen cuddio mewn ambell i fan. Dwi'n meddwl targedu Zac a Jed i dechrau. Cael nhw mas o'r ffordd, a wedyn bydd yn hawdd i delio da Hugh a Heledd wedyn. Sym ots pwy fi'n targedu. Sneb yn targedu fi fan hyn. Fi'n sorted. I fod yn dig, o'n i yn meddwl fi wedi bod yn eitha gas i Jack. Zac di bod yn targedu fi eitha lot. A fi'n mynd i'n cario ymlaen bod yn gas i Jack. Jack fi'n mynd am yn syth. A fi amdano Zac, fi'n meddwl. Mae dy ti Zac sy'n chwarae o rygbi, mae Hugh yn gyflym, Jed. A wedyn mae Heledd, mae hi'n ffit iawn hefyd. Dwi'n meddwl bydd Cadi yn stryglo heddiw yma. Beca a Jack, bach yn well, ond fi'n meddwl fi'n mynd i cario'r tîm eto heddiw. Fi'n rili gobeithio gen i Lloyd mas yn eitha gloi, achos fi'n gwybod mae fe jyst yn hyderus, a mae'n mynd ar nerfs fe. Wel, ni newydd ffindo mas bod na dwist. Clasur! O'r dau sy'n dod yn olaf mewn pob tîm yn mynd y ben. Sa'n credu fydd angen i fi poeni am hynny, i fod yn onest. Hyderus bai, ni ar y blaen, hon yw'r gêm i fi. Tro gynta, ni sy'n ar y blaen. Oedd y gêm dwytha yna yn bwysig iawn i ni. Y gap ddim ond yn ymestyn o hyn ymlaen, fi'n credu.
fi'n mwy na hyderus bod ni'n gallu adennill y pwynt yna. Erbyn diwedd y dydd heddiw, bydd y tîm coch ar y frig. Wrth gwrs bod ni ar y blaen, sa'n gwybod pam mae pawb wedi synnu bod ni ar y blaen, fel ni yw'r tîm gorau, felly wrth gwrs ni sy'n mynd i ennill. Dyma sydd i ddod. Uh-oh. Beca! Mae fath o bod ti ddim ma. Croeso i'r cwrt dodgeball. Yn y gêm yma, mae angen bod yn chwim, yn gryf ac yn dactegol. Y nod yn syml yw osgoi'r peli. 3 bywyd sydd gan bawb, ac mae bywyd yn cael ei colli os mae'r peli'n ei taro. Ond pwy fydd yr olaf un? A chofiwch am y twist i'r 2 olaw bob tîm. A phopeth yn newid am byth. Dodgeball! Mewn 3, 2, 1 o ffoni! Cadi! Becca, colli bywyd. Mae 2 pêl draw fyna. Fi jyst yn cuddio a mynd o'r tu ôl, so os ydyn nhw'n gallu gweld y bêl yn dod. Hyw, cael hwnna. Helo, ffrindiau. Shwmai, ffrindiau. Come on, then. Oh, methu. Helo, colli bywyd. Go on, let's go. Go on, Zach. Oh, you're right. Cadi neda! Cadi neda, dwi'n neda! Fidewch chi meidio! Aha! Yes! Yes, Zach! Cadi, colli bywyd. Beca! Naddo! Fiar! Becca, colli bywyd. Yes! Diolch, Helen! Helo, colli bywyd. Cael Helen mas! Gang o lan! Chi ddim yn cael gang o lan. Helen, neidio! Helo, allan. Yes, Jen! Jack, colli bywyd. Beca, fan hyn! Hwna, tîm glas! Jed, colli bywyd. Cad, ni angen ti'n neud rhywbeth, Bibs. Even os mae'n human target, just distraction, t'mo? Mae'n fath o bod ti ddim ma. Shush! Jed, bach o help yn y boi. Come on, Jen! Lloyd, colli bywyd. Becca, allan. Robert. Yes, Jed! Jed, colli bywyd. Fi'n gallu neud e. Hyw, oedd yna'n embarrassing, come on! 2 seconds. Hyw, colli bywyd. Dala fe! Walk hard! Come on! Jack, colli bywyd. Ti'n cael dag o lan, fi? Ti'n cael?
gosh, Lloyd. Lloyd Gofalus. Nath e sgim, na! Oedd hwnna ddim yn cyfri. Lloyd, colli bywyd. Jack, Cadi, ti'n dod fan hyn. Cadi, mae'n dod i ti. Come on, Jed. Cadi, colli bywyd. O ie. Dyfar ni. Lloyd yn dod. Y mynedd sy'n angen arno ni. Fel, dim peli. Oh, no, Go on, Lloyd. Lloyd, allan. Lloyd allan. Brilliant! Ta-ta, Washi. Jed, allan. Aros a'ch gilydd, boys. Cadi, aros yna Jack. Yes! Pyrrhyn, Zach. Fi mas nawr. Oh, nice one, Cad. Cadi, allan. Cadi newydd fynd mas. Fi yw'r unig un sydd ar ôl ar y tîm coch. Fi'n erbyn Hugh a Zach. Boys, chi'n barod amdani? Ti'n barod amdani? Fi'n saff yn hyn. Mae'r gêm dodgeball yn parhau, a Jack Drian yn teimlo tym bach yn unig ar y cwrt, achos dim ond fe, Hugh a Zach sy ar ôl. Ond pwy fydd yr Olaf UN? Fi yw'r unig un sydd ar ôl ar y tîm coch. Phil. Jack, allan. Wel, brodyr di troi'n elynion. Mae angen i chwarae'r ebyn i'n gilydd nawr. Ie. Hoffa ni. Ciao. Hugh, allan. Os dim i gana egni gyda fi, i ddathlu. Fi di blin o'r o'na, sy'n mae pawb arall yn teimlo. Wel, fi ddim yn hapus, Zach. Nhw ddim yn chwarae'n deg o gwbl. Nes i weld hwnna. Reit. Come on, 89 o bwyntiau i'r tîm. Col. Oce. A... Hwna was yn meddwl ti glas y mwy. 96. Da iawn, boys. Ond beth am scores y ddau gwana? Heledd, Mernau Ofan, Beca. Gathoch chi siocer yn y gêm yna. Mwy gystadlu i chi nawr fel cosb yn y frwydr benben. Mae gan ei text. Pwy sy'n gallu sefyll am yr amser hira ac ysgoi cwympo wrth i'r trawst drwychi? Fi newydd gweld. Think of yna. Mae'r gêm yn bwysig achos mae pethau ar fin newydd. Dyma'r tro ola fyddwch chi yn y tîm o'i yma. Be? Ie, so'n siŵr. Fi'n edrych yn glas yn hyn. Ni'n gweithio'n iawn efo'n gilydd. Wel, Beca a Heledd, pob lwc i'r ddwy ohonych chi. Pwy o'r sy'n mynd i ennill? Sa'n gwybod? Chi'n gwybod? Ti yn gwybod? O, Heledd, sori, Heledd. Yn cynrychioli'r tîm coch, mae Beca, ac yn chwarae dros y tîm glas, Heledd, gyda phopeth yn y fantol. Right, Heledd a Beca, mae lot yn y fantol. Dim pwysau. Chi'n barod? Ti'n barod. 3, 2, 1, hoffa chi! Dechrau gyfrin. Jack, please. Da'n Heledd, ti'n gret. Dawn. Jwmp nawr, Bex. Da iawn. Mae'r coesau mynd i fwyno munud. Switcheroonie! Pwy sy'n mynd i blino gynta? Da iawn, Beca. O, mae hyn yn agos. Pwy sy'n mynd i blino gynta? Mwn yn ffas. What an exhausting! Mae'n blino. Cofiwch, mae lot yn y fantol. Blino, come on. O, dim mynd i newid cyfeiriad Mae'n mynd i eto. newid nawr.
Wel, dwi'n gwybod amdano chi, ond mae mhen i'n troi ar ôl y frwydr yna. Coesau fi'n lladd. Yndi? Ie, ti'n gweithio gael fyna, chwrdd teg. Wel, i fod yn onest, dwi wastad mor obeithiol bod fi'n mynd i giro rhywbeth a jyst yn her arall dwi'n colli. Nath y ddwy o chi'n rili dda. Nath y ddwy o chi'n rili dda. Digon amser i ni. Ei, mae rhaid ni roi da iawn arbennig i'r enillydd. Helen! O ie, tîm glas. Ei, a ti wan di ennill mantais i'r tîm glas. Diolch. Y dewis cynta i gipio rhywun o'r tîm coch. So, tîm glas, pwy da ni'n mynd i ddewis? Fi'n meddwl. Mae o bron fel y gelyn, yndi? Jack ti'n dweud. OK, fine. Bydde fi'n dewis Jack. Mae'n fwy meddyliol. Reit, na ddigon o siarad dra fyna. Cadi ni Beca. Wel, Helen, pwy da ni di ddewis? Go on, Herod. Pwy ti eisiau? Jack. O, oce. Come on, Jack. O, fi ddim Ti di eisiau tîm dewis. ni. Ti di tîm ni. Reit, Jack, ti wan wedi ymuno efo'r tîm glas. Ond tîm coch, cyfle chi wan. I ddewis Rwy'n mynd nôl. Na, ti'n stuck. No, fi ar y tîm glas, Ti'n stuck. Ti'n dal yn gwisgo Chris. Gwch chi wan ddewis rhywun o'r tîm glas i gipio. O, fi'n gwybod pwy mae'n mynd i fynd am. A gen i fi deimlad go lew. Rhan of na, dw. Ddim yn cynnig. Na, ti'n ddim yn cynnig Gaf Jack loads o bwynt hynny. Dim ond draw fan hyn i chi fi dal yn gallu clywed chi. Dyma top na. Fi licio syniad na. Be sy'n meddwl? Fi'n cytuno. Go, ti'n mynd. Reit, tîm coch, digon amser i siarad. Mae'n amser i chi ddeud pwy ydych chi'n mynd i gipio i ddod ar eich tîm chi. I llymwyr bwlch o un bwy o glynydd, neu eisiau bwy arall o glynydd. Jed, take fel fan hyn, please. Sorry, Jed. A Jed, A Fraser, Lloyd. Ei, Jed, ti'n gweld yn ymateb hwnna? Dyna union y peth, dyn ni ddim eisiau ar y tîm co. Ni'n hoffi Jed. Ni'n hoffi Jed. Reit. Na ddigon o ddadlu. Jed-ish. Reit. Wel, fel ni wedi gweld, mae'r tîmau wedi newid. Ond dim lot o amser ydych chi setlo, achos mae yna gêm newydd rownd y gornel. Di dau ben yn well nag un. Gobeithio. A'r ddau dîm a dod at ei gilydd mwyn gallu symud ymlaen. Be mae hwnna'n meddwl e. Reit, os da ti Chris ti glas bar i fi, achos fi angen newid. Hoppa ni! Ni'n chwyslid, dydi? Y tro nesa, y gêm weitha eto. Dyn ni'n on. Peidiwch wneud ein gytre. Ww, sorry bawb. Disgusting.